Malɛ kɛ cäŋ däär, malɛ kɛ ruɔ̱ŋ, malɛ kɛ ciaŋ. Nɛy ri yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri diaal kɛn ɛ ti kɔn ba thok Nuɔ̱ɔ̱ra ba liŋ kɛn. Ta̱a̱ kɛ message dä mi go̱o̱rä bä lat kɛ community. A kɔn mi ta̱nɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ gɔaa ni ɣöö banɛ ruac. Banɛ ta̱a̱ in tekɛ kɔn banɛ jɛ guic. Kä ni ciaŋä la ruacä. La ruacä kɛ kui̱ ɣöö dee na te mal. La ruacä kɛ kui̱ tekä gaat kɛnɛ man. La ruacä kä ɣöö dee tekɛ wuni te ŋäc kɛ ŋuak. Dee te te rɛydan. Kä message dä mɛ di̱t ɛ ɣöö bɛ wä kä Jubɛ. Ram mi gɔaa lɔcdɛ bɛ share. Nuɔ̱ɔ̱rä wi̱i̱ckun cikɛ da̱k. A wec ŋa mi ci duɔth mi ken da̱k. Kä kɔn ŋa̱cä yɛ puc ɛn ɣöö Kuoth cɛ kɔn moc kɛ puth diaal. Thilɛ dhɔr kärɛ moc kɛ puɔ̱th ɔ. Cɛ cieŋ moc kɛ wun te buɔ̱m buɔ̱m, cɛ cieŋ moc kɛ män te buɔ̱m buɔ̱m. Buɔ̱m tekɛ nɛy diaal cɛ te pek kɛɛl. Min te ni jɛn thi̱n a kui̱ ko̱ cardan da̱a̱. Kiɛ ba ji̱ pärä lo̱k raan ruac in go̱o̱ri bi kuɛn. Ci go̱o̱ri bi liŋ. Kɛ rɛy cucä min cuc kɛ naak ɛ tädi. Ɛ duundan. Ko min gɔaa kin der lät kä Jubɛ ci go̱r kɔ biɛ lät kä Dämuɔɔr. Example mi ti kɛ Dämuɔɔr, ti Nääru, ti Gulɛn, ti kɛ mäthdu, ti kɛ däman mäthdu. Ram mi ci mi jiäki mi tekɛ la̱t ɔ. Cɛ go̱r bɛ däman bɛ moc kɛ la̱t. Nhɔk in ɣöö bi Dämuɔɔr bikɛ lɛ cuuc bi la li̱em. Kiɛ bi la kuɛɛl. Kiɛ bɛ ŋäc ŋɔaanidɛ bi kuɛ̈ɛ̈ bi cärkɛ bikɛ jiɛ. Ta̱a̱ kɛn tekɛ kɔn. South Sudan mëë bɛ raar nɛy ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Ci yiëëkiɛn cikɛ li̱w kɛ lia̱a̱kɛ ci li̱w kɛ kɔn kɛ jɛ-lap kɛ ɣöö lo̱k ni ɣöö yak kɛ kɔn jɛ-lap. Kä mä dee jɔɔy ɛn ɣöö bia run da̱a̱. Ya̱a̱k ɛmɛ bɛ bɛy nɛy ti kɔn te kä Jubɛ kä bɛ bɛy kä nɛy ti kɔn te raar, ram mi te raar, ram mi te kä America, ram mi te kä Australia, ram mi te kä Canada, ram mi te kä Israel. Wi̱i̱ raar ti ɣöökiɛn la wi̱i̱ kɛ wa̱a̱yni bɛ bɛy kɛ ji̱. Kɛ ɣöö ji̱n mi ci muc kä ci rɔɔd bi nyɔk muɔ̱c rɛy tëkädu. Kä mi ci cär ɛn ɣöö ciëndu a jɛn ɛ thuɔ̱k kɛnä ci rɔɔd bi nyɔk cär mäni cäŋ kɛɛl. Kuoth ɛ ŋa? Kuoth ɛ Yiëë. Mi te rɛy ɣɔaa kä Yiëëdan. Ɛn ɣöö bi raan bi ɛ lät ɛ kä ɛ ŋi̱thdu. Kɔn kä kɔn kä ɣöö bi can kɔn bikɛ kuɛ̈ɛ̈k la la̱t kɛn yɛ kɛ tet. Kɔn ma takɔ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ mi la raan ɛ ŋän ɛ ŋän panan. Panan ɛ ran malä mi tekɛ mi jiääk mi tuɔɔr rɛy wec bɛ yɔal. Mi tɛmɛ jiääk caap bi lɔl jiääk. Kui̱ ɛ wä jiäk ɔ mɛ ca tiamɔ bi panan bɛ ɣöör. Kɔn kä kɔn go̱r nɛ nhööm thuɔ̱k. Wec Nuɔ̱ɔ̱rä, wecdun riaw ɛn a yɛn. Kɛl mi ci ŋu ku ga̱y rɛy tëkädä kueŋ rɔɔdä pali ma kueŋ rɔɔdä pali mɔ. An liɛŋ kɛ ŋä na. Liɛŋ kɛ ŋä na kä Kuoth ŋäcɛ yiëëkä. Kuoth in ku kɔn lɛ ka̱m tek ɛmɛ ŋäcɛ ta̱a̱k in tekɛ ŋä. Kä mɛ ŋɔ̱ŋ ɛmɛ ciɛ tek röör rɔ kä ciɛ lia̱a̱dä rɔ kɛ nɛ kɔn ti te piny tin cuc. Köömä ti raar ba i̱ lim ram mi kui̱yi mi kɛ waŋdɛ mi nën kä biɛ moc kɛ duɔ̱ɔ̱r mi ti kɛ lɔc mi gɔaa. Mi ti kɛ lɔc mi gɔaa bi ram mi biɛ moc kɛ duɔ̱ɔ̱r. Yɛn ni rɔ̱dun derdan ya kä bi dämuɔɔr biɛ lo̱, bi nyimuɔɔr biɛ lo̱, bi guɛyni jɛ lia̱a̱. Bi dämuɔɔr biɛ gɔany ba i̱ moc kɛ yio̱w ti tɔt ti dɔ̱ŋ ca dee mi naŋ nhial. Ɛ kɛn. Message ɛmɛ derɛ wä kä dieet. Wuni tin di̱t tin la lam mi tekɛ mi in a ga̱y. A yɛ wur mi di̱i̱t mi ci thuɔ̱ɔ̱r dap. Dee rɔ diɛn lim ɛn dieet. Dee kɛ la yual kɛ cäŋ däär kä dee kɛ yual kɛ wäär. Kä dee wei dee nyuɔ̱ɔ̱rä kɛn kɛ thuɔ̱kä kɛ kɛ cäp. Kɛl mi cia dee mi car mi ci raar ruac cia go̱r kɛ bia i̱ ciɛɛr nhɔk yɛn ni gua̱k kuethä. Nɛmɛ ɛmɛ ci nɛy ŋɔ̱ŋ rɛy yieyni nɛni a cäŋ cak i̱ diit kiɛ cäŋ mi̱thi kiɛ cäŋ tɔ̱ i̱ guäth mi gɔaa biɛ jiɛn wee jɛn a thuŋnä. A cäŋ bi pal biɛ jiɛn wee ŋuɔ̱n ni mi thuɔ̱k kɛ jɛ. Wee mɛ ya lo̱ mɛ ya tɛm raar kä South Sudan a kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Kä nɛn ni tiɛɛl, nɛn ni tiɛɛl wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kä wi̱i̱ diaal ruackɛ mi yɛ wä da̱ŋ. La ruac na. La yɔ̱ŋ ji̱kɛ. La ruac na bi ji̱kɛ kuën. South Sudan mɛ bɛ raar. Canɛ cuuy rɛydɛ kä ɣöö bɛ bä raar ci ɣöö dee na wä la namba lath. A go̱r kɛ nuɔ̱ɔ̱r a bɛ la Turkana. A ŋam a go̱r yɛ bi la Turkana. Kɛ ɣöö gua̱a̱n ɣöö bi raan a ŋa̱c ɛn ɣöö nuɔ̱ɔ̱r ɛmɛ a ram kɛl kä ca̱r ɛn a kɛl. Luek dämuɔɔr, luek nääru. Luek babadu. Luek nyimuɔɔr mɛ cam riɛm. Luek gar gua̱l, gar gua̱len. Luek wecdädiɛn. Nɛy tin bum ni kɛn te kualɛ nyuak a do̱r diaal kɛ kɛn nuɔ̱ɔ̱ri. Kä nɛy tin lo̱kɛ yaal te ca yaal lo̱k kä jalap kɛ kɛn nuɔ̱ɔ̱ri. Bɛɛr mɛ wa wiaa mëëdan ka wä wiaa Kiir. Ciɛ gar ma car lip ɛ bikɛ wä kɛɛl wä bɛɛr wä wiaa kɛn. Ma ci gar ma car jiö dee tekɛ kuäär kɛl ma kuäär nuɔ̱ɔ̱rä. Ma guiy wee nuɔ̱ɔ̱rä. Mi ci mɔ kuäär ma guiy ni ɣöö ŋän kä ŋä a lɔcdä lɔc kuan ku nuɔ̱ɔ̱ri ku kɛ li̱w kɔkɛ lɛ cuc kɛ dap. Kä cuɔ̱c kɛ kɛ pi̱ethdun kä li̱w kɔ kɛ cär. Nɛn dap ɛ ŋam bi dap, bi dap go̱r. Cäŋ bi nɛy la but kɛ pal. Kä bia jɛ liŋ mi pal na ɣöö bia pal na bia jɛ liŋ. Bi raan tekɛ mi carɛ ko tekɛ thaŋ nath ti ci cär. Wec mä tekɛ kuak dee da̱a̱ kä 10 state. Dee da̱a̱ kä wi̱i̱ da̱ŋ wäl kɛn diaal a thilɛ wec mä dee tɛm raar rɛydɛ. Kɛ ɣöö mɛ yɛ bä raar kɛ bä raar kɛ wec kɛl. Cɛ bä raar kɛ kɛn 64 tribe. Mi nɛn a jɛ a cia kɛ nɛn a cikɛ wä män a gaat ti tɔani. Gar mi duŋ tiit mi ci mac dee käp kä ji̱n wur nuɔ̱ɔ̱rä biɛ cu ruac biɛ cu rit a jiäk. Tɛkɛ mi ga̱y ŋa lɔ̱ŋ kä wun ti kɔn ci bä raar ti tɔ buɔy. Mi ciɛ nɛn bɛ cu gɔ̱a̱r kɛ gɔ̱a̱r nyuɔ̱nä. Cɛ i̱ go̱r kä bɛ gɔ̱a̱r kɛ gɔ̱a̱r ma dee lɔt ɛ bum mi ci gar ma tɔt ciɛ nɛn käp ɛ mac. Deri guic kä the situation deri pa̱a̱r ci dee gɔ̱r ni mi jiö ɛ ko̱o̱r ramɛ ɛ biɛ gɔ̱a̱r jɛ kä ci wä ko̱o̱r. Yɛn nɛy ti kɔn ci wä raar yɛn diaal kul wä dua̱c ɛ yio̱w. A tha̱a̱ŋ nath a kä car kɛ ɣöö tekɛ rɛni kɛ ma wuŋni kɛ ɣöö ba kuän ba kɔk. Nɛmɛ di̱t jɔkdɛ. Ta̱a̱dɛ jɛn ca lɛl kä ɣöö tɛmkɛ ni nuɔ̱ɔ̱ri raar, lakin fi niaya yɛn wec ba bi naŋ ni tärɔ̱diɛn. Kualɛ kɔc go̱o̱r ɣöö a buɔ̱th ni nuɔ̱ɔ̱r bɛ kulɛ li̱w. Ɛn ɣöö tekɛ nɛy ti tekä Jubɛ cɛ jiäk. Kuɛ la ɣöö la̱t ɛ lät. Ma kän nɛɛkun. A wei ɛn ɣöö biɛ cɔl a wei. Ɣöö biɛ lät kä a kɔc li̱w ni kuäär. Kä ɣöö bi jiecdu bi kɔc li̱w ni jɛn kiɛ capku kiɛ mänku kiɛ nyieku kiɛ gaat. Gɔaa ni kuäär mɔ la kɔc li̱w ni jɛn kɛ riet mi gɔaa mi ci la̱t nɛɛku. Kä ba ji̱ liɛk kä ba gaatku ba kɛ liɛk kɛ dee kä pal jɛ kuth. Mal mi kɛn ni tuɔɔk, mi kɛn ni tuɔɔk pa̱ny ni kɔn kɔn nuääri. Bar ran la gua̱cnɛ. Jay mi ciɛ guic ɛ video, mi ciɛ guic ɛ media guɛlɛ. Kä guɛl in thuɔ̱k thuɔ̱k mi la buɔ̱r kɛ guɛlɛ kä lɔc nɛni cɛ rɛɛt. Lɔc nɛni cɛ rɛɛt kɛ ba yɛ la duɔ̱ɔ̱r la cɛ mi ka lil. Ji̱n wun nuɔ̱ɔ̱rä nhɔk ji̱n ɣöö ji̱n bi ciek kɛ ciek ba ji̱ jo̱o̱c ɛ wur mi ciek kɛ ji̱. Kɛ pɛl. Da̱k ro̱o̱l la gɔaa kä ji̱. Ɛn te di mi yan kä käp a nɛy ti kɔn te kä Jubɛ mi ya kä kuɛn kä diaal biɛ jiɛ gi biɛ lɛ kɛl. Biɛ jiɛ ɛ gi biɛ lɛ kɛl. Min käp gua̱th te buɔ̱m buɔ̱m. Tɛkɛ kɛl mi la lar ɛlɔ̱ŋ rɛy kä ti diaal in la lar. Kɛl mi bä lät kä yɛ kä bä nyɔn ɛ la̱t. Ɛ kɛl mi cä dee mɛ dual thin la nhɔk kä jɛ. Ja̱ŋ mi käp ɛ kuäär la president. Ja̱ŋ mi käp ɛ jiec ɛ la kuäär mäcni mi naan. Cɛ ja̱ŋ naan käp kuäär mäcni. Ja̱ŋ mi käp ɛ kuäär yio̱ni. Ɛŋu mɛ dee da̱k kä bɛ Jinub a bɛ nuŋ mal kä bɛ te diaal bɛ kɛ rialikä bɛ kuän bɛ da̱a̱n naŋ gɔaa bi na mi̱th kɛ mi go̱o̱rɛ jɛ ɣöö a bɛ wä wi̱i̱ kɔam kä bɛ te thi̱n. Ɛŋu mɛ dee jɛ dhal kä te diaal. Min dee jɛ dhal ɛ lo̱ŋu kä tekɛ yio̱w. Min dee jɛ dhal ɛ lo̱ŋu kä tekɛ mäc. Min dee jɛ dhal ɛ lo̱ŋu kä tekɛ kuäär wec. Mi ku kɔn ɛ kum kɔn diaal. Gaari dee yɛn a guiy ɛ puc. Ɛn ɣöö cia Jinub cia jɛ dee kän yɛn dhɔth nɛn tokiɛn a cäŋ ti ja̱a̱ŋ tekɛ kɛ lua̱ŋ mi di̱i̱t. A cäŋ nɛn buɔc mi la piɛm kɛ jɛ. Dee piɛm walɛ run bɛ tekɛ cath buaydɛ mi la latdɛ. Kä bɛ kän wei kɛ bi mänkun bikɛ kulɛ dap. Ba yɛ kulɛ nhɔ ci mänkun bi lɛ wä dap kɛ wun ti go̱o̱l. Kɛ ji̱n a ko̱o̱r ciek ruɔth. Ji̱n a ko̱o̱r gaat ko̱o̱r riawnä. Mi cia ca̱r kɛl bi kueŋ yak in thuɔ̱k thuɔ̱k a bi nuɔr la Turkana. Kuɛ la wä ŋän nyɛ ruac mɛ ŋän pananɛ mɛ cä dee mɛ la Turkana. Ŋuanɛ wä bi la jiök. Jiök guey, jiök guey gölä. Ŋuanɛ wä ŋän kä ŋä. Bä li̱w do̱r gölä. Ko̱o̱dɛ ŋä ya a ram mi cɛ kä ŋä wi̱i̱dä. Mi tɛkɛ mi la latdɛ la go̱rɛ bia ciɛɛr kä bia latdä muɔr mɛ, bia latdä muɔr mɛ. Ɛn ɣöö cuɔth kɛnɛ yɛ nuɔ̱ɔ̱ri ɛ maalɛ cuɔth kɛnɛ yɛ. An ci ɣöör ŋän lakin nɛɛni mi nɛɛnɛ. Min cä nɛn kɛ rɛy palädä kɛ min cä nɛn. Min ŋa̱c ɛ yɛ ŋa̱c. Tekɛ kɛl mi dhal ŋä lɔ̱ŋ kä kɛn kua̱ri kɔn la kuany kɛ ba i̱ kuany bi wä wi̱i̱du. Nɛy diaal bikɛ wuɔr, bikɛ wuɔr ɛ nɛy ti kɔn guɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ tin li̱w kɔ kɛ buɔth kɛn go̱o̱r kɛ mi cam kɛ. Ca la̱r päl lim na ni ɣöö nɛnɛ ba ŋä mɔ yio̱w mɔ bee ni kä Salva. Yio̱w lieth. Ɛn kuäär mɔ ikɛ yio̱w ɔ ca mɔ di yio̱w ɔ bɛ i̱ kän ba nyier kɔ ya kɔk. Yɛ la̱r ɛ thuɔ̱k. Kɔ yɛn yɛ liŋ. An mä yaŋä kɔk kɛ yio̱w. Dee jɛ nhɔk ɣöö yaŋä kɔk kɛ yio̱w kä ram mi yiŋä kɔk kɛ yio̱w bɛ ŋä guɔ̱ɔ̱r kɔ yɛ yio̱w ti ŋuan cä kɛ yuɔr piny dee ŋä nä anytime. Anytime. Kɛ kɔk ɔ ni ŋä ka yɛ go̱o̱r kɛ ɣöö bi ciëndɛ bädä. An ka yɛ go̱o̱r kɛ ɣöö ciëndɛ bädä. Lakin kɛ ɣöö yɛ ŋä kɔk bä wä. A walɛ mi wee yio̱w kɛ wä guɔ̱ɔ̱r derɛ ŋä nä anytime. Kɛ bä yi kulɛ lɛp duɔ̱ɔ̱p bi cieŋ maari bi kulɛ nä ŋänɛ mi̱th cieŋ maari näk nä. Kɛ kɛ nuɔ̱ɔ̱ri tin go̱o̱r ti kulɛ kum. Tin go̱o̱r bi kulɛ cieŋ ni kuäär. An nyɛ ruac mɛ dee kiɛɛr di kä thilɛ na te ba thok di liŋ ɛ kɛn. An dee lɔcdä tɛth di mɛ nɛn wee mi cuc. Ɛ cäŋ bä kiɛɛr. Kualɛ kiɛɛr ni ŋakä ɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛ ŋä nuɔ̱ɔ̱r. Ɛ ŋa mɛ bä kiɛɛr dit mɛ bɛ liŋ kä kɛ tän thukɛ waŋ kɛ kɛ. Mi ca yɛ bo̱ ɛ bo̱ kɛ yɛn ni ciaŋ cia dee carä. Nuäär kɛɛliw dee cɛ rɔ dee luɔ̱th. Kuɛ la wä ŋän la̱r män ta̱a̱ lɔaac ɛlɔ̱ŋ. Män mätkɛ mi ciɛ nɛn in ciek kɛl. Ŋa̱r na ŋa̱r ŋa̱r. Ba bi ka̱m raar ɛn kɛn nɛy tɔ̱kiɛn ba bi kueth kä lɛɛr. Ba cup kä lɛɛr ɛn ciek yin a ŋa̱r ŋa̱r ɔ. La cuɔp kɛ jɛ lɛɛr ɛ män diaal bikɛ cän kɛ tit tit kɔrɛ. Lakin yɛn wuni. Bɛ te ni da̱a̱k run tiakä gurupni, tiakä gurupni. Ɛ jɛn kulɛ tekɛ ɣöö bi lia̱a̱dun bi di̱t ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö ca̱r kä ɣöö bia ni ca̱r. Ciɛ nhɔk. Den mi di̱i̱t mi bi na te rɛy pi̱kdɛ. Nɛmɛ ci rɛy tekɛ nhök. Mi dhɔru mi ca i̱ moc kɛ tɛyaar. Yɛn nuɔ̱ɔ̱ri yɛ mi ca̱r. Kä ɣöö i̱ yɛn dee yɛn tɛyaar lɛ kɔk. Dee dhɔr ja̱a̱ni dee lɛ bä. Kä cɛ dee gɔaa kä ɣöö dee gaatkiɛn dee kɛ wä na. Lia̱a̱k li̱w kɛ gaat kɔn nhɔk jɛ kɛn tɛth lɔcdiɛn. Kɔn cɛ nɛ jul kɛ män tin kulɛ cuc tin cia moc kɛ gaat tin ku gaatkiɛn kua kɛ lɛ bul ɛ Uganda. Kɛ ɣöö ca kɔk kɛ yio̱w kä Jubɛ ɛ Kiir. Ala kuäär jiɛcni mi nɔn. Nɛnɛ ji̱ ji̱n cäŋ ti kä Jubɛ. A cäŋ go̱o̱r tɛm mi dee lat ma ji̱n wut jäŋä ci bi ruac kɛ ŋäc jiɔ ba i̱ moc kɛ riɛw. Kä ma ji̱n wut nuɔ̱ɔ̱rä ci bi ruac kɛ ŋäc jiɔ ba i̱ moc kɛ riɛw. Ku raan dual kɛ yiëëdɛ ɣöö jɛn bi ji̱ bath na wäär. Kä South Sudan. South Sudan thilɛ ram mi dal. Kɛn 64 tribe ro̱ŋɛ kɛ kɛ. Thilɛ ram mi dee mi tiel kä ro̱ŋ kuakɛ. Mi cia jɛ nɛn Uganda ni cär ca dhɔr ca thiäŋ, mashallah. Nɛy diaal tin ben raar rɛy röl te gööl kɛn tin la̱t kɛ business ni kiɛn. A jɛn a kulɛ tekɛ mac ɛmɔ ci Kuoth lotdɛ jiöök. Kɛ tekɛ caap ti cuc ti te rɔ yiëri. Kä tekɛ caap ti la̱t kɛ business ni kiɛn. Kä tɛm i̱ jiee mi wäk rɛy wec kä ca nɛn ca go̱r ba lat ɛna. A kɔn a tanɛ kɛ mal. Kuɛ la wä tɛkɛ nɛy ti cɛ kuany yɛn Kuoth Nhial. Te te ro̱o̱t. Te bi la ruac kä media te ci dee mec lo̱ŋ bikɛ la ruac. Kɛ tek jiɛcni kɛnɛ tek camɛ kɛ masakin ti thil gua̱a̱th mi dee raan wä thi̱n kä thil raan yio̱w na kɛnɛ kä refugee ni diaal. Na kɛnɛ kä refugees ni diaal cuckɛ. Kä ji̱n mi ci raan nɛn ruac la gɔ̱r ni mi gɔaa. Kä tekɛ gar kɛl mi ci ruac kä gar mi mëëdan la tɛkɛ Ethiopia cɛ jiɛn wä kä Jubɛ cɛ rɔ jiɛ process cɛ bɛ raar mëë cɛ ku bɛ raar. Kuɛ lɛ ruac gɔ̱rɛ message nɛn jiäk. Go̱r biɛ pa̱a̱r situation nɛn ni tɔ̱tɔ̱ni rɔ ci na thuɔ̱k. Ci na thuɔ̱k lia̱a̱ mi nɛn ni gar mi tɔt käbɛ mac cɛ wi̱c na yic. Ti kɔn i̱ duɔth kä ti thik gua̱a̱m mi wäk thi̱n. Ca ridiɛn tɛm li̱th kä bi li̱w ni kɛ rɛy muɔ̱ɔ̱n. Ti raan gua̱a̱m wee thi̱n bɛ rɛy ɣöö moc kɛ tɔ̱tɔ̱t tɔ go̱o̱r ɣöö bɛ rɔɔdɛ gaŋ kɛ mundɛ. Mi ŋäc ɣöö yi wä raar cu jal a gɔ̱r kɛ gɔ̱r nyuɔ̱nä. La gɔ̱r ni la ŋäth rɔɔdɛ ɣöö ji̱n wut mi bum mi dee dhɔr dee ri lär kä gɔ̱r ni ɣöö ji̱n kä ji̱ a ji̱n leader. Gɔ̱r ni kɛ gɔ̱r mi bi nɛy diaal kän. Biɛ jiɛn wut mi buɔc bɛ cu gɔ̱r kɛ gɔ̱r buay gɔ̱r yɛ nuɔ̱ɔ̱r mi yɛ kɛ jɛ. Pec ni kɔn diaal ti ti̱ni ca kä campaign ca lar ni wal. Tekɛ nyi jäŋ ama thi̱n ma yi kulɛ te riɛw nä. Cɛ wi̱i̱ pec ni tin di̱t kɛn diaal kulɛ ba kä campaign. Ɛ ta̱a̱ kɛn ca gɔ̱r ni na ji̱ internet ti kɔn ni a naŋ raar. Tin ca naŋ kä Chinese, tin ca naŋ gua̱n diaal kɔ ba pec ni ba kä campaign. Lakin mi tɛm mi te rɛy lɔaacdu biɛ go̱r biɛ bi la niɛkɔ. Ɛn ɣöö muɔyɛr dun kɛ pɛl. Nuɔ̱ɔ̱ri yikɛ dee thuɔ̱k kädi kä ka̱p kä kä diaal. Ba tha̱a̱ŋkiɛn ba kɛ naŋ kä Katum. Ba tha̱a̱ŋkiɛn ba kɛ naŋ Guam, ba kɛ naŋ rɛy ko̱ri. Bi nuɔ̱ɔ̱rä ben kui̱ mɛ kɛnɛ kui̱ mɛ bikɛ rom kɛnɛ däman bikɛ nyieny bikɛ li̱w. Thil kɛ ciöt te ba gɔ̱r. Cäŋ kɛl mi ba wen ɛmɛ ɛ kɛ cɔal i̱di. Kɛ ce̱t kiɛ bi ciöt i̱ jɔɔy. Kɔ yɛn dee yɛ rɔ̱dun thiec te ya̱a̱r mɛ bo̱k kɛ wec nuɔ̱ɔ̱rä mɔ ɛŋu. Tekɛ kuäär mi tetdɛ mi kap nhial kä Jubɛ. Kɔn kä kɔ mɛ la ruac kɛ mɔ ɛ kɔn kiet ɛ kɔn panani cakɔ lo̱c kɔ cakɔ ka̱m ɔw. Dämaarä ruacnä ŋän ɛn ta̱a̱ ruac. Kɔn ɛ kɔn panani malä cakɔ dee ruac lakin ɛ kumɛ ɛ ŋa? Kumɛ ɛ caap. Kumɛ ɛ kumɛ matdɛ ni kɔn kɔn diaal. Kuɛ la wä tɛkɛ dääk. Bɛ tekɛ mac. Tekɛ nɛy te mäc kɛ nɛy te thi mäc. Ɛ jɛn dääkdan. Ŋän cäŋ ca ŋä ŋi̱eec kɛ la jiɛc ko̱o̱r dee te mac. Ko̱o̱r ca ŋä ŋi̱eec. Caap kɛ jiɛc ni thil kɛ dääk kɛ kɛl kɛ family. Ɛ jɛn ɣöö mi ci kumɛ yɛ tekɛ duundɛ mi yɛ lo̱k nɛ wi̱ni mi. Bɛ bi dɛl, bɛ bi dɛl, bɛ bi dɛl, bɛ kɔc nä caap. Kɛ ti tetdiɛn kɛ mäc. Yɛn wuni nuɔ̱ɔ̱rä. Kɛ ruany ti tin kunɛ kɛ lɛ kuën yɛ ti. Tɛkɛ tha̱a̱ŋ nuɔ̱ɔ̱rä kɛnɛ ruacnä gua̱n te gööl. Kä ruac kɔ mi ciɛ nɛn ɛ ci panan cɛ rɔ̱dɛ mat thi̱n. Cɛ di̱t ɛn ko̱r mɔ cɛ la ko̱r mi di̱t ɛlɔ̱ŋ. Jɛ la nɛn ɛ mi yɛ nän ɛ panan ba wee a panan nä ci gua̱dɛ cɛ la kän ɛ cɛ mi yɛr. Muɔc jɛ kɛ lac. Tät ti lɛ gɔ̱a̱n ni Dɛŋ Tɔ̱a̱ŋ mi la bi rɔ thamp. Kɛ thamp inan mi ciɛ thop raan bi pec bɛ kul wä nhial. Ɣöö bi raan moc kɛ thamp ciɛ kathara. Biɛ moc kɛ thamp kɛ ɣöö gua̱a̱k inan lɛl kɛ pec thi̱n mi lɛl kɛ jɛ thi̱n mi la ka̱m kɛ jɛ ba wä lɛl ni jiäk thi̱n kiɛ ba ji̱ gɔany. Ɛ kɛn ji̱ America. Duundan ɛmɛ min go̱o̱rkɛ ɣɔw. Ɛ ɣöö nɛy ti kɔn la nɛy ti buɔ̱m buɔ̱m ti la hero ni kɛ kɛn nuɔ̱ɔ̱ri gaari. Cu ja̱ biɛ tɛm raar. Ɛn mi la lo̱kä ɛ wur mi nyuɔ̱n. Nuɔ̱ɔ̱r ɛ jɛn in bum ni jɛn mi nyuak kɛ ji̱ ɛ ɣöö ji̱n bumi. Kɔn nɛy diaal cikɛ dual. Ba rat dädiɛn mi ɣöör ba wä nöŋ ni kui̱ gölä bɛ kul bä nyuak. Ɣöö ji̱n ci buɔ̱m. A buɔ̱mdu. Kä liakä ji̱ kɛn ca ji̱ kui̱c ɛn ɣöö ji̱n bumi. A cär ni kɛ thir. A ciŋ bi tha̱a̱ŋkun bikɛ li̱w. Ɛ ɣöö ka go̱r jɛ ɛ ɣöö den a rɔ̱diɛn na. Nuäär kɔc lɔcdɛ ɛlɔ̱ŋ. Gaari ŋän kä ŋän la jiɛk lɔcdä ɛlɔ̱ŋ gaari. Dee thil wuni te 100 kiɛ 100 te dee thop gua̱k gölä dee mac mi käm te ya̱a̱r dee ka̱m piny kɛ jɛ thil kɛ jɛ. Nɛ ŋän dee rɔɔdä contribute. Ma ta̱a̱ kɛ na ma ta̱a̱ kɛ ram ma käp gaatkä. Ŋän puɔ̱nydä mɛ dee rɔɔdä contribute. Ma tekɛ na ti go̱r kɛ wä nɛnɛ dee kɔa ŋän puɔ̱nydä mɛ dee rɔɔdä kɔa ŋän nyɛ ruac mɛ. Kɛ wä bɛ tekɛ ma ŋa̱c jɛ puc jɛ wä dee ta̱a̱m dee bɛ ni dee li̱w. Lakin kulɛ ŋuan wä dee li̱w kɛ adäf. Kɛ wä bɛ tekɛ na ti bi kän gaari. Yɛ si kuäär ma dee rier ni bum. Ma dee buɔ̱m. A cäŋ nɛ wur nan in cɔal i̱ Majuɔr Gaar mɛ li̱w ɛ cɛ li̱w kɛ wun nuɔ̱ɔ̱r ɛlɔ̱ŋ. Ɛŋu sabab in an in yiɛn Gar Macar? Ɛ ɣöö ca mɛrɛ kɛn ja̱a̱ŋ kä ɣöö ba wur mɔ ba kän. Kɛ ɣöö gaar ti̱ti̱ni kɛ gaar ti nyieeny kɛ caap kɛ kumɛ. Ca rɔ̱diɛn cu guic. Ɛ ram mɔ ŋän baŋä jiɛ mamnä, ram mɔ ŋän baŋä jiɛ mamnä. Ca Gar Macar ca cu kui̱ŋ thi̱n kɛ ɣöö bɛ rier ɛ bɛ ram mɔ bɛ wä kän kä cɛ dee luäŋ derɛ ku lo̱k kän ɛ di̱t. Kä ko̱r yɛ luɔk. Ko̱r mɛ yɛ luɔk yɛn tɛth thi̱n Gar Macar dee nä. Dee nä yɛn ɛ kɛ Majur mi tɛk weth ko̱r cɛ Majur yɛ wä lor. Ka yɛ nuɔri. Mi ci wä nɛ puɔ̱nydɛ Gar Macar a yɛ wä. Kä ko̱r yɛ luɔk kɛ ŋɛ̈ny mi la tɛk na tɛk kui̱ mɛ kɛnɛ kui̱ mɛ kui̱ kumɛ kɛnɛ ca. Kä ram mɔ ŋän baŋä jiɛ mamnä ca Gar Macar jiɛ cieŋ nɛ Salva dee nä kɛn fi wakti. Nɛy tɛ kɔn tɛ ka̱p kɛ Majur kɛn kɛ nuɔ̱ɔ̱ri ti a gar. Kä cuɔ kä dup kɛl kɛ kɛ. Kä ken an i̱ ca̱r in a cär kɛ tut kɛ tut. Ɛn ti ci li̱w kɛl kɛ jɛ kɛn ɛ ka̱n kɛ. Ɛ ka̱n kɛ jɛn kuäär. Kɛl mi gäy ŋä kä ja̱ŋ mi nɛn ɛŋ mi ruac kɛ ŋä a bi lɔcdä jiäk ɛlɔ̱ŋ. Ta̱a̱ rɛy pali kuɛ la wä thil mi bi laar ɛlɔ̱ŋ. Lat den ta̱a̱k nan tekɛ kɔn rɛy tekɛ dan muɔc ŋä kɛ like. Ta̱a̱k in tekɛ kɔn. Kiɛɛr mä go̱o̱r ɔ derɛ Gat Macär nä derɛ nä. Lakin mi näk caap ɛlɔ̱ŋ ɛŋu? Mi näk kɛ mi näk ruɔri te tuani te dee wä kuɛn ɛ kɛn kiɛ dee wä tek kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n dee dhɔran dee lɛ wä lär kä kɛn dee kɔn wä lär kä kɛn. Nɛ mɔ jɛn dee thiec kä yɛn na tin te kä Jubɛ. Mi näk na kɛ te yar. Ɛ wä ti kɛ dämuɔɔr kɛnɛ gat jäŋä te a thuk mat kɛ la thuk kiɛn moc kɛ yio̱t ti tɔt ca jɔk wi̱i̱ a da̱a̱ nuäär. Nuäär mi wä thuɔ̱ɔ̱n ni jɛn kɛ lia̱a̱k anɛ jɛ ruacdä mëëdan ɛ tuɔɔkä. Kɛ ɣän cä ruac kɛ yɛ kɛ run ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Run da̱ŋ dhiec ta̱a̱ ci wänä ɛn ɣöö tekɛ ko̱r wuduni ma bi ben. Mëëdan mission dee dan ɛ la latdä cä bi päl kɛ cä bi kuëth kɛɛl kɛ dhɔl tɛ kɔn tɛ ca jɔr ŋä. Kɛ bi kuëth kɛ ŋä dhɔl ca li kuëth in ci rɔɔdɛ päl ɛn gua̱a̱mɛ kual guɔ̱rɛ ɛn nuɔ̱ɔ̱rɛ. Jɛn gat kɛl mi cä dee mi päl pär ni lɔcdɛ kɛ Bol Mel. Kɛ mi la̱t kɛ ciek ca ŋäc raan ɛn kä ŋä ka̱r rɔɔdɛ ri̱t. An jiäkni lɔcdä ɛn ɣöö mi cä gör wakä bä tim dee ŋä käp dee ŋä juɔ̱r raan. Mi cä wä wakä Jubɛ dee ŋä käp dee ŋä juɔ̱r raan. Thil ŋä gua̱a̱m mi dee kiɛɛr thi̱n. Kɛ wecdä tɛ ko̱r kɔn ko̱r kualɛ tok kɛ nuäär ɛ ɣöö cu jabi nuäär bɛ mi̱th wi̱i̱ kua̱n. Ca tɛm raar. Mi tɛm kɛ ji̱ raar ba yɛ kuɔth kɛɛl kɛ nɛy to̱o̱kiɛn, ba yɛ kuɔth kɛɛl kɛ nɛy to̱o̱kiɛn. Ɛn ni gi bi lɛ kɛɛl. Min ku kɔn la ŋa̱r ŋa̱r cɛ yɛ go̱r. Kɔn kuɔr mi cɛ käm nuɔr. Gɔaa ŋu yɛ käm tɛrɔ. Ɛŋu yɛ käm Equatoria. Ɛŋu thilɛ Equatoria mi dee la kuɔr jiɛcni kiɛ dee la president. Ma ciɛ ɣöö nɛnɛ ja̱a̱ŋ di lɔcdiɛn. Ɛ kuäär duŋ ma ŋän käŋ kualɛ tekɛ power. Kuäär mi go̱o̱r kɛ nɔ kuäär ɛn ja̱a̱ŋ dee kɛ la president. Dee kuäär mäcni dee ka̱m nuɔ̱ɔ̱ri, dee kuäär yio̱o̱ni dee ka̱m ji̱ Equatoria. Tin nyuur na wi̱i̱diɛn ji̱ Jubɛni. Kiɛ ji̱ Jubɛ dee kɛ ka̱m kuäär mäcni a ci mɔ ja̱ŋ. Kuäär inan tekɛ wut jäŋ aya moc kɛ kuäär mäcni ku idara ku ila yurɛ piny kä käp ɛ gaat dee ka̱m Equatoria ni ti kun a lɛ nyuur ciëndiɛn ji̱ kui̱ Jubɛ. Dee duŋ yio̱o̱ni dee ka̱m nuäär. Ɛŋu yakɛ da̱k? Kuɔr thiee ti buɔ̱m buɔ̱m ɛŋu yakɛ da̱k kɛ gɔaa? Mi te yɛn kɛ ca̱r ɛ gɔaa. Bia lat rɔ bia run näk. Thuk ni yɛn. Thuk ni yɛn ɛ thaandun. A yäŋ nɛn kuäär ma kum Jubɛ nä. Mi wa ŋäc kɛ ɣöö ci nɛɛku diaal cikɛ thuɔɔk ba ilɛ lo̱ŋu. Kuäär mi thin a bi ku la kuäär kɛ ŋa kä thil ɔw na. Ɛŋa mi bi kum? Ram mi bi kum kä jɔk kɛɛliw dee yɛ thuɔ̱k. Cɛ pɛt kɛ mac in ciëëlu cɛ da̱ŋ. Wec mi dee na liŋ ni ruac Kuɔth mi dee la liŋ ni ɣöö ɛ flooding ɛmɔ cɛ ben kɛ tɔ̱ kɛ nyɔc mi ci ben. Mi cum na ni gua̱a̱k ɛmɛ liɛm kɛ jɛ kumɛ ɣöö luäk ɛna cɛ wi̱cdɛ ri̱t. Yio̱w diaal kɛnɛ kä Uganda ɛn tɛn mi ruac ɛmɛ. Yio̱w diaal kɛnɛ kä Uganda ya kä naŋ Uganda bia li̱w kɛ buɔth li̱em in thotho. Li̱em in thotho. Bi raan li̱em bi li̱em bi li̱em bi li̱em mi wi̱i̱ wä dhal bi kual. Wa wä dhal kual bi raan wä näk. Mi kac nä bi raan nä. Kɛ nɛmɛ nyɔt ni wäth kɔn kɛ ram kɛl mi wa wä lim mɛ nɛy diaal bɛ wi̱cdɛ bɛ yi̱c. Kä mi wi̱i̱ kuäär nɛnɛ wi̱i̱ kä kuäär kä Jubɛ. A jɛn min bɛy ɛlɔ̱ŋ bi nyuur ɔ bi nyuur ɔ bi nyuur ɔ bi wäth ku bɛ kä bur. Bi la car ni ɣöö ni dɔ̱diɛn luk nani wi̱i̱ kɔa. Kɔn gɔaa ni ɣöö banɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ banɛ jɛ thop. Ɛn ɣöö ram mi te mundɛ ca mundɛ ca dee mac. Dhɔran mi cɛ cop ca dee kuɔ̱ŋ ni kɔn ko̱ri. Cɛ ŋän min mi la bak kä live video kiɛ ŋän bä pal kiɛ bi lɔt a jiääk kiɛ bi kueth. Ɛ wä te dhɔr kɛ tɛyaar mi bök. Kɛ ɣöö car dan lä thuɔ̱k. Ɣän wut inani dee ku la̱t tɛ̈th lɔaac ɛlɔ̱ŋ. Ɛ wut rani la kueth nuɔ̱ɔ̱ri. Kä kueth kɛn ja̱a̱ŋ mi cɔal ɛ Doctor Okuny. Cɛ ji̱ la̱r ni ɣöö nuɔ̱ɔ̱r mä kä mä kakɔ mä kɛ kulɛ nyieny kɛ däman. Dee yɛn tekɛ lua̱ŋ yɛn ja̱a̱ŋ. Kä mäni tɛɛt mi kakä kɔ ya kä mɛr. A jɛn ruac yɛ dan yɛ kɔc lar rɔ bi tɛɛt bikɛ riaw. Bikɛ wä kui̱mɛ kä bikɛ wä kui̱mɛ. A cäŋ lɛr riɛn lɛ ma nuɔ̱ɔ̱ri ca riɛn mi liŋ. Kä nuɔ̱ɔ̱r kɛ guäth ma benä cɛ dee mɛ mat kɛ ja̱ŋ mäni cäŋ kɛl. Bɛ bɛy ɛlɔ̱ŋ, bɛ bɛy ɛlɔ̱ŋ. Buk te yärä mɛ. Ama ci yiey nɛni cakɔ jɛ lo̱k ɛlɔ̱ŋ gaari. A cäŋ nɛ nuɔ̱ɔ̱r mä lärä mä jiäämä cɛ kɛn mä ci nɛy dee nhɔk. Pua̱ny nɛni cɛ kɛ jul. Kɛ cuɔ̱c in kulɛ cuc kɛ yɛn ni̱n yɛn rɛy pi̱i̱ni rɛy mi camani. Yio̱w yäŋ duɔl kɛ kɛ. Kä tɛ tha̱a̱ŋ nath ti ca yio̱w duɔl. Kɛ tha̱a̱ŋ nath ti ci lät. Kɛ tha̱a̱ŋ nath ti yɔ̱ŋ. Thil mi dee ro̱ŋ. Thil duɔ̱ɔ̱r mi dee ro̱ŋ. Ɛn ɣöö te na kä Jubɛ cɛ jiäk gɔakɛ. Kɛ ɣöö bi te kä Jubɛ ciɛ ɣöö nɛy diaal ba riɛn bar. La tëë ni kɛ ram mi te kɛɛl kɛ ɣöö ni tëë kä Jubɛ mɛ ɛn jɛn ɣöö bi ram mi te raar bɛ luny jɔw ba i̱ bi ji̱ ti thi̱n ji̱ ram nan te kä Jubɛ gɔakɛ ɛlɔ̱ŋ ɣöö tiak kä Jubɛ. Cɛ dee mɛ jiääk ɛn ɣöö ti kä Jubɛ kɛ ɣöö wecdu min ci nhɔk ɛ ku li̱w thi̱n bi li̱w thi̱n ɛ ku tëk thi̱n bi tëk thi̱n kuɛ la ɣöö yɛn kua̱r la̱t ɛ te gɔw. A raan lä ni mi gɔaa mi ba kɛw ni gaatku, a raan lä ni mi gɔaa mi ba kɛw ni ji̱ cäŋ kɛl. Kä ba gaatku luɔth ɛn ɣöö gat ɛmɛ ɛ gat kua̱r mi tenɛ kä gat ɛmɛ ɛ tɛnɛ. Yɛn homeless ni diaal yɛn nuɔ̱ɔ̱ri. Canɛ la homeless ni kɛ ɣöö dhɔr mi bok kɛ jɛ mac. Mi dhɔr mi bok kɛ jɛ mac Uganda ci la homeless ɛ ji̱n ŋa mi ti kä Jubɛ? Who are you? Ciɛɛndu cäŋ ti kä Jubɛ ji̱ ram mi ti kä Jubɛ mɔ. Bi wä ba i̱ mɛr. Ɛ wär bi na wä bo̱o̱th bia na wä com gɔr kɛ ni ɣöö tɛyar tɛ tɛyar mi cuŋ nhial. Mi thur yɛ. Kɛ ba jɛ kä kuɔ̱run mi bi ruac kɛ yɛ mi wä thuɔ̱ɔ̱r ruac kɛ yɛ ba yɛ wä thur bi mäni luɔ̱nikun jɔw ciëënikun ba dhɔrun ba nɛn kɛ duɔl inan duɔl ni yɛ. Kɛ la tɛyar bɛ ku bɛ bo̱k cɛ gua̱thkun cɛ kɛ ŋa̱c. Aleluya. Kɛ kuäär mɛ la bɛ mɛ bɛ gua̱thkiɛn bɛ kɛ ŋa̱c. Bɛ yɛ ŋa̱c. Kɛ ba yɛ thur, ba yɛ thur ta̱a̱ kɛ naan mäni mini ni ta̱a̱ in ci wek kɛ jɛ gua̱a̱mɔ bɛ guic kä wä jɛn kɛ thaani da̱ŋ di ti ca naŋ kä gua̱a̱ ŋa̱diɛn bɛ cuɔ̱ŋ bɛ yɛ guic kɛ ca̱pɛ. Mi wi̱i̱ bo̱k ben bɛ niɛr nɛ gua̱a̱dun. Bɛ ŋa̱c ɔ yiër tɛ kui̱ mɛnɛ bɛ ŋa̱c ɔ nak kɛn gua̱a̱ mɛnɛ. Kɛ wä jɛn ti rɔɔdɛ jɔw ɛn te ya̱a̱r. Nuɔri kuɛ car. Mi ti raar moc rɔɔdu kɛ ta̱a̱ mi ruac ji̱ kɛ ruac pɛli. Nhɔk kälu kä nhɔk käl guäkä. Min dee lim kä yɛ guɔ lɛpdun mɛ, lɛpdun mɛ guɔ yɛ. Cu ja̱ bi mi jiee lat kɛ dämuɔɔr mi ti kɛ lat moc dämuɔɔr kɛ lat lätni min gɔaa. Min bi dämuɔɔr kap nhial kap rɛl run nhial. Cu dämuɔɔr gɔny kɛ ɣöö bɛ li̱w kɛ ɣöö bi riɛmdɛ bi ɛ cam. Tɛkɛ wun ti la nɛɛn mëëdan la ta̱a̱ kä ki̱ny ti la gɔny kɛ na kɛn ba na bi naŋ ni kɛ wäär. Yiëëdä mi la nhɔk jɛ lɔ̱ŋ. La nyuth ŋä na bɛ ŋä ja̱ bɛ ŋä jiö ram mɛ jiɛ. Bä raan guic, bä raan guic, bä raan guic ɛnɛnɛ. Cak ni ŋän ci lɔcdɛ tɛth kɛ raan. Kä wun ti kɔn jiac jiac ci raan nhɔk bɛ nyuur kɛ nyɛ dhɔariɛn nhɔk yɛ bɛ nyuur kɛ nyɛ rol lätdiɛn bɛ jiɛ kɛ kulɛ la̱r. Kä walɛ mi wa ŋa̱c kɔ cɛ mi jiɛ cäp ba päl kä jɛ päl kɛ kä. Dhɔran mɛ mi ciɛ bi riɛl kä yɛn wuni. Kɛ kɔn män ti tin thil kɛ luaŋ. Mi la ruac na kä yɛ kua ciɛr na wisdom in te wi̱i̱ ran. Ɛn ɣöö ca lar ɛn ɣöö ba yɛ ya. Kä yakä mɛ bia te thi̱n. Ɛ dämuɔɔr in ba moc kɛ yio̱w. Ciɛ dämaarä jal mɛ ya moc kɛ yio̱w der ŋänä. Ram mi nuɔ̱ɔ̱r mi ciɛ kɛ ŋä mɛ ya moc kɛ yio̱w der ŋänä dɛ gua̱a̱r jiɛ der ŋänä. Ja̱ŋ bä mɛ ya jiɛ bä dɛ moc yio̱w bä dɛ ŋänä bä. Tɛr bä mɛ ya moc yio̱w bä mɛ ruacɛ bä dɛ ŋänä bä. Kɛ kɛ yio̱w wän ti kɔn nak kɛ kɔn kɛn. Ji̱ ram mi näk i̱ nak kɛ yio̱w wä thil ji̱ ci rɔ du ŋäth. Ɔ dee lät. Ci rɔ ŋäth ɔ bi la ram mi gɔaa. Ɔ der yio̱w jiɛ kɛ puɔ̱nydu kɛ riɛmdu. Ci mɔ riɛm raadä diɛn. Bi na ku riɛk ni kɔrɔ fɛ ji̱ bi na ku lim. Te di dhɔran cɛ na moc kɛ ciaŋ ciaŋ bɛy bɛy lɔŋ. Lo̱ŋ na rɔ̱diɛn. Cäŋ nɛn telephone mɛ ca kam nhial mi ran yɔ̱ɔ̱dä kä. Go̱ri ruac kɛ dämuɔɔr ca yɔ̱ɔ̱dä kɛ yäŋ thiec ji̱ yio̱w biɛ kuën yɛ kɛ kuɛn mi gɔaa bɛ liŋ. Bɛ ji̱ understand mi a yɔ̱ɔ̱d telephone. Cu ja̱ bi wecdu dɔ̱. Bi te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ala ŋa a rɔ kä dap cɛ rɔ kap cuɔ̱ŋ. Dap ëëdan mëë la tekɛ kɔn mëë kee ko̱r ni tuɔɔk. Kamdan bɛ te thi̱n a puc. Amäni ta̱a̱ dap ni mi wi̱i̱ dap kɛ dap mi di̱i̱t kɛ gaat ti ŋuan ti ci luäŋ kɛ mi̱th ca i̱ bi luäk kɛ ɣöö nɛnɛ ba kɛ mi̱th ɛn gaat. Wi̱i̱ nhɔk kä ɣöö ŋän kä ŋä bä dap. Ba gaat ku ba kɛ mi̱th ɛn ŋa wur bɛ rɔɔdɛ bar. Bi rɔɔdu yio̱w rialikä kɛ mi̱thdiɛn kɛn gaat tɔ̱tɔ̱ni. Wee ɣä ŋa̱ dhieec, ŋä ji̱ wäl, ŋä ji̱ bädäk, ŋä ji̱ rɛw, ŋä ji̱ ŋuan. Kä wi̱ni wi̱cdiɛn jɛn a ko̱r. Bi gaat bikɛ yio̱w pi̱th ji̱n. Mi wä tekɛ gaat ti ŋuan kä ci la luäŋ ji̱ ram mi tekɛ gaat go̱o̱r bi jiɛt bi tɛm nɛŋ gɔaa. Kɛ mi̱th ni gaan. Kɛ ɣöö tekɛ gaat ti bi gɔw kɛ gaat ti jiɛ mi kɛ kɛ mi̱eth bikɛ la ti jiɛ jiɛ. Cia run ruacɛ run mi cia nɛn ci dämuɔɔr cia nɛn ruacɛ. Go̱o̱r piɛ guɔ̱ɔ̱r. Kɔn kä kɔ wisdom ni kɔ ya kä share. Ba kɛ lɛl kɛ music, ba kɛ lɛl kɛ ruac, ba kɛ lɛl kɛ te diaal. Cäŋ nɛn pal bi pal. An dee pal kɛ ɣöö tɛm mi ci lɔcdɛ gɔ̱ŋ. Ɛn ɣöö bi te ya̱r la bo̱o̱k ni ciaŋ bi na ku ga̱a̱y kä thilɛ mac mi käm jɛ piny. An cɛ lɔcdä cɛ tɔl ɛlɔ̱ŋ. Lip yɛn ni ɣöö bɛ nɛy ti̱ti̱ni bɛ kɛ jɔl ɛ näk. Bi lɔcdun kulɛ gɔaa ba yio̱w kulɛ mun. Kɛ ɣöö jɛn mi kärɛ näk cɛ yio̱w jiäk. Okay. Lazim mi wä bo̱o̱k bɛ make sure kä ɣöö bi na wi̱i̱. Ba kulɛ moc kɛ yio̱w ɛ jɛn diël ɛnɔ. South Sudan cɛ kɔn bi naŋ mi te ya̱r mi bɛ la bo̱o̱k ɛn cia. Kä dee ti diaal ɛ nuɔ̱ɔ̱ri ti diaal te kä Jubɛ tɔ ɛŋu cikɛ resign, dee kɛ resign, dee kɛ resign, dee kɛ resign. Kɛ ŋäc raan ɛ wä dhɔrä ɛn jɛn dägɔ. Kɛ ji̱n mɔ ji̱n kuäär kä ŋäc jɛ ɣöö dhɔr wee jiäk ma bi la̱t biɛlö bi na jɛ cä la̱t go̱r. Dhɔru mi da̱kä jɛ mac a ji̱n homeless cäŋ ti nɛn Jubɛ a ji̱n homeless. Ŋän a ŋän homeless a ŋän ŋa? Ŋän a ŋän ŋa? Wec nuɔɔr ma kamɛ däk kɛ tɛ̈yaar däk ni jalaf. Dee bi däk Uganda kä mëë tɛ̈r kɛ ko̱r kɛ jalap. Uganda kärɛ ben mɛ ben a bi luäk kɛ tɛ̈yaar. Nuɔɔri bi tim diaal ji̱ kä Jubɛ kɛn diaal kulɛ mɔnä räŋ. Wä mɔnä, wä mɔnä Upper Nile. Nɛy ti diaal yukɛ thuɔk a lia̱a̱ kɛn diaal. Mi ciɛ nɛn a ci nuɔɔri a ca kä tiam a ko̱r tädi. Kɛ ko̱ri tëë wal ci thuɔ̱k ni kɛn kɛ lia̱a̱. Kɛn ɣöö tädi ŋi̱i̱c ni kɛn kɛ dämani. Nyuɔth kɛ gua̱a̱rdiɛn. Ba kuäär kuany ba jiɔw wär cäŋ. Bi na wä kä ji̱ bi jiɛn ni ji̱n bi wä cop kä Jubɛ ba nɛɛku lɔ bo̱. Bi wee ŋän cä community yɛ lätdä kä. Bi la kuäär kɛ ŋa? Anɛɛku tɔ̱tɔ̱ni mi yakä yɛ bup, yakä yɛ bup kɛ mac ci cu yi wi̱i̱ wup kɛn diaal kulu ji̱n kä ji̱ ba nyɔk kueny bi ŋa wä ruac. Ɛŋa mi bi ruac ji̱n kuäär mɔ? Thank you Gathuan, thank you Gatdethuan, thank you Baba. Te nɛ i̱ pal i̱ wala i̱ pal nɛ i̱ kɛ ɣöö dhɔran wɛn ɣän jiäk cɛ gɔaa. Ci nɛ riet nyɔn ɛ ben kä media thilɛ ɣöö mi cɔal i̱ panan. Panan mi ɣä te ko̱r la jiök jɛ ko̱r. Yɛn ni Israel mi bo̱o̱kɛ te panan ti thi̱n kä bo̱o̱kɛ. Nyamɛ mi go̱o̱rä kɔn diaal go̱o̱rä bi gɔ̱a̱r bi gɔ̱a̱r. Bi nɛ ti ruac tin luaŋ kɛ ruac bi ruac banɛ ruac kɛ ɣöö dhɔran bukɛ jɛ kɛ tɛyaar. Go̱o̱r kɛ ɣöö bi na yani ca tɛm na in nuɔ̱ɔ̱ri raar. Kä min tɛm kɛ jɛ nuɔ̱ɔ̱ri raar ɣöö kɛn kä kɛn a lat kɛ ni mɛ gɔaa kɛ ɣöö mi wi̱i̱ nuɔ̱ɔ̱ri thuɔ̱k lia̱a̱. A ba kum bi jiɛ kum a ya bi jiɛ baba kum ba bi naŋ tɛɛr a rɔ̱diɛn. Ma muɔm ma muɔm na ma bi bikɛ lɛ ba muɔm. Tɛkɛ turuŋ mi di̱i̱t ma benä mi go̱o̱r in gua̱a̱k nan bɛ bi käp. Kɛ wee ku ŋa̱c kɔ ci nɛy ti ŋuan ci ku thuɔl yɛ yɛ ku dä. Bɛ nɛy ti ti̱ni ca kul jiɔ nɛn na nɛ kun in ja̱a̱ŋ ti ti̱ni ca jiɔ na nuɔ̱ɔ̱r ti ti̱ni bɛ kɛ yɔ campaign kɛn diaal. Kɛ kɛn ɛ jɛn moc kɛ, ɛ jɛn moc kɛ moc, ɛ jɛn moc kɛ yio̱w, ɛ jɛn moc kɛ awrɛk kɛ ba kuäär naŋ kɛn, ɛ jɛn moc kɛ kä ti diaal kɛn diaal bɛ kɛ yɔ käp kɛn diaal bɛ kɛ jak kɛ bi luɔ̱ŋdiɛn bɛ ben piny. And then kalas bi nä na ya nä na bɛ wala kasara bikɛ wä jal muɔl muɔl ba dhɔr ba yɔ naŋ tärä diɛn. Ɛ jɛn in ta̱a̱ thi̱n baba. Thank you. Cä comment cä jɛ. Nɛmɛ mi wa wen ɛnɛ ba ka̱n ni jɛ ko bi na dual. Ŋän kä ŋä, ŋän ba ŋä jiɛɛrun, ba ŋä jiɛɛrun. Nɛn lia̱a̱ mi bɛ yɛ ŋä jiɛɛr bɛ kä mɛ nɛ ŋän bɛ liɛw wa. Ko mi ti kɛ too much stress. Ci li̱w. Kä ciɛ mi wär mi thuk kɛ gua̱a̱mi bi la ŋa wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ruaadu. Min ca lat amɛ ya plan an la nhɔak wur in cɔal i̱ Dɛŋ Tɔaŋ mi la ruac ɛ wur mi gɔak ɛlɔ̱ŋ. Nhɔak jɛ ɛlɔ̱ŋ ca lɛ bi Kuoth ɛ puɔth. Nhɔak i̱ nya leel mi la ruac ɛ bi ruac ɛ bi ruac lo̱c nɛn mi wi̱i̱ ruac ji̱ lɔcdu la rɛɛdɛ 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 pen rɔɔdu niɛn yɔ̱ŋi rɔɔdu. Mi wi̱i̱ car i̱ duŋ Junub. Ɛ ɣöö kɔn banɛ mat kä ɣöö nɛmɛ. Ma buk kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Ci luɔc nɛn dee mat an ci luɔc dee mɛ mat. Gat ma ca̱r ma go̱o̱r kɛ jɛ kɛn jɛn a kɛ. Ci ma ca yiɛn a kɛn go̱o̱r kɛ näk dɛ kɛn a go̱o̱r kɛ bɛ li̱w bɛ li̱w ni jɛn a kɛ. Aŋu mi wä kɛ piny mi kukɛ lɛ bok. Ca gat ma ca̱r a yiɛn gua̱a̱mɛ. And then kun a lɛ bok dak kɛ cieŋ. Kä thilɛ kuäär mi te kä Jubɛ. Mi kän na mi dee lɛ daal lɛ thiec cu ja ba na bo̱. A jɛn kɛɛl mi cieŋ jak kɔ ci lɔt tiam ŋän nyɛ ruac. Kɛɛl ma tɔɔt ɛmɔ. Kɛn kua̱ri kɔn te kä Jubɛ ɛŋu ci raar rɔɔdɛ thiec. Gɔaa gar ma cɔr yan ɛ ku yiɛn jɛ mɛn tɛk kɛɛl kɛ kɔn cäŋ canɛ go̱rä ɣöö bia ilɛr kä min go̱rä ba lɛr kä min go̱rä. Lakin mi wä bi duɔ̱ɔ̱r mɛ bɛ wä bo̱k jay mɛ bo̱k nääk kɛ mɛ nɔɔk nääk kɛ mɛ ni det. Luɛŋ na kɛ pi̱w kɔn buɔ̱m nan yuɔr kɛ piny jiɛ. Kä thilɛ ram kɛl mi cär kä kɛ. Ama jiäk ɛlɔ̱ŋ. Ama jiäk ɛlɔ̱ŋ. Ama jiäk ɛlɔ̱ŋ. Ama jiäk ɛlɔ̱ŋ. Jiäk, jiäk. Jiäk. Ma ti kä Jubɛ kä ci cär ɛn ɣöö ciɛ ŋän homeless. Ɛ ji̱n homeless. Kɛ ciɛ ŋɔɔri kɛn rɛy juɔcnɛ. Ku te Jubɛ ci bi kään. Ti rɛy juɔcnɛ ci bi kään. Thɔɔl kɛnɛ mi̱thnä ley dɔaar kɛnɛ cam kɛ na kɛn kä li̱w kɛ rɛy yiëri. Kɛ tɔ̱ kɛ nyɔc. Bɛ del liŋ ni nyɔc ɛmɔ te thi̱n. Ca go̱r kɛ ba liŋ ni nyɔc. Yio̱w diaal wä kɛ kä Uganda te yio̱w diaal yio̱w cop kä Uganda yakɛ thop Uganda. Ram mi pal bi pal. Ram mi go̱o̱r bi ruac bi ruac. Ma go̱o̱r mi bi la̱t ɔ gɔaa nɔ bi la̱t. Yɛn nuɔ̱ɔ̱r ti kɔn ti kä Jubɛ. Cu yɛ ŋäc mi ti kä Jubɛ ji̱n bi ka̱n jiɛ. Kiɛ gua̱a̱ ti thi̱n ɔ. Kä wecdu ɛ jɛn ɛ kual waŋ. Bä wanɛ kä bä wanɛ kä bä wanɛ. Kä Jubɛ yɛ bi kään ɛ Kuoth Nhial mi yɛ bɛ moc kɛ thanyni. Dukani ti kɔn diaal kulu bä kɛ waŋ. Ɛ thany kä Kuoth. Kä ɣöö bɛ tekɛ gua̱thkiɛn bɛ kɛ la nyuth ɛ mac. Kɛ ɣöö mac inan mi yɛ ku waŋ ɛ thuk inan. Ci lɔ nɛy diaal tɛth. Ciɛ nɛy diaal bi lɔcdiɛn tɛth. Ɛ ɣöö kɛ cär ɛn ɣöö tekɛ caap te ti caap nuɔ̱ɔ̱rä ta̱a̱ waŋ kɛ nä. Ɛ Uganda. Kä kɔn män. Ram mi go̱o̱r jɛ bi Kuoth biɛ thiec kä ruacni mi luäŋ ruac kä media mi luäŋ gɔ̱a̱r gɔ̱ri mi luäŋ ɣöö biɛ ciɛɛr biɛ ciɛɛr ŋi̱eec yɛ rɔ̱dun kɛ ɣöö bia duɔl a ciɛɛr. Nyuɔ̱ri ŋi̱eec yɛ rɔ̱dun bi duɔ̱ɔ̱r biɛ moc kɛ like kä biɛ ciɛɛr kä gɔ̱r mi gɔaa. Ɛn nɛy ti kɔn in tin jäl kɛ gaat kä ya gaat ca kɛ moc kɛ mäc. Cä kɛ dee bɛl. An kɛ carä ruadä cä kɛ bi bɛl. Kɛ ci thuɔ̱ɔ̱nä na. Gat mi tɔɔt mi käp ɛ mac ɛ tädi a cä yɛ dee bɛl. Ci thuɔ̱ɔ̱nä na. Tëëkɛ duɔth wuni te ta̱a̱ yɛ lo̱cnä yɛ lo̱c yɛn wun ti kɔn tin gɔ̱r yɛ man. Ji̱n mi ti raar luäŋni kɛ yio̱w. Ku yio̱w ku luäk bɛ kulɛ tekɛ na te yio̱w bɛ tekɛ bɛ cemi yi ko̱ tɛr. Cu ja bi gɔ̱a̱r ji̱n to̱o̱c inä muɔ̱ny inä jiɛcdu. Ko yɛn nɛy ti kɔn ci gɔ̱a̱r mi nan kɛ kui̱ gaat ti kɔn ti cia nɛn tin ca moc kɛ mäc. Kɔn män la ka̱p kɔn i̱ thuk kɔ. Kɛ ŋa̱ckɛ jɛ kɛ gua̱nikiɛn ti wä ko̱r. A näriɛn a wa näk, a babadiɛn a wa näk, a gua̱liɛndiɛn a wa näk, a mäthdiɛn a wa näk. Bä rɔ moc kɛ mac kɛ ŋäc yɛn jɛn mac jɛn ka̱p kɛ gua̱n. Bɛ nhɔk wä bɛ wä li̱w kɛɛl kɛ babadɛ. Ji̱n cu ja̱ bi gua̱a̱r yɛ nyuän. Gɔ̱r mä gɔaa kɔn gɔ̱r a gɔ̱r mä jiääk ɔ. Ɛn nɔmɔ ba wä nyɔk nööŋ ba gɔ̱r nööŋ gɔaa ba gɔ̱r nööŋ gɔaa. Ba wä cop a jɛn bi bä nä run. Ji̱ ram nan ji̱ gɔ̱r nööŋ jiäk. Cä nyinkun cä kɛ loc ni yɛn diaal yɛn wuni da̱ŋ ni yun wun da̱ŋ bärɔw. Kä kul mama ji̱n wur ma nyuän bi rier na nyuän. Kä bar ni rɔɔdu rɛy ko̱o̱r. Ram mi li̱w kɛ jɛn ta̱a̱dɛn. Jäl kɛɛl kɛ gatdu. Nakä ji̱ kɛɛl kɛ gaatku. Kɛ lia̱a̱. Ci gatdu bi ba̱ny piny bɛ tɛɛr rɔadɛ. Ma tɔɔt ɛmɔ jɛn ci daw kä yɛn wärɛ. Ci ɣöö thi kɔn kua̱r. An tɛl lɔcdä kɛ kua̱r ja̱a̱ni. Kɛ ca nhɔk kɛ kɛn ɣöö sultan bɛ tekɛ kɛ ca bi nhɔk kɛn bi dhɔriɛn bɛ da̱a̱k kä ya dee mi nhɔk ba dhɔriɛn ba waŋ kɛ mac. Dee rin ɛn dee kɛ gaak dee kɛ bä raar kɛn diaal ce̱t dee mäni mama mirɛ dee bä raar. Dee kɛ bä raar nyi ja̱a̱ni ti kɔn ila ruac dee kɛ bä raar. Ɛ ya dhɔra dee bä kɛ tɛyaar. Thilɛ ram mi dee mi kän mi yi dee bä raar mi ya dhɔr riɛl ɛ bä kɛ tɛyaar kä diɔ̱ɔ̱k. Dee bɛ ɛlɔ̱ŋ. Diɛrɛ nɛn dee kɛ lɛ wiee. Cɛ wiee mi wi̱i̱ kɛ kɔn nakɛ yɛ kɛ pɛl, nakɛ yɛ kɛ pɛl. Larɛ ley yɛ ka luak mi thil thok mi nen kɛ go̱o̱rɛ dɛl mi camä. Dun cɛ buɔ̱m ɛlɔ̱ŋ. Bia la ya tin thuɔ̱ thuɔ̱. Ram ma wi̱i̱ rɔ̱dɔ pal yaanä ma lo̱w ɣöö bi kui̱du tɛɛrɛ teti. Bi kui̱du tɛɛrɛ ci li̱w. Yɛn buɔy ala yɛn buɔy ti la buɔy. Kui̱du biɛ tɛr ɛ ci li̱w. Mi luɔ̱ŋ ruac kä media gɔ̱ri kä gɔ̱r ni mi gɔaa. Mi ci nuɔ̱ɔ̱r nɛn ŋäcni yɛ puc jɔ tɛr ɛ liɛth cɛ ŋän mi ta̱a̱r ɛ liɛth. Bi raan ben bɛ ŋä bi lo̱k. Cuɔr ŋä far ɛ lo̱k kɛ jɛn kɛɛl ɛmɛ tɛɛrä. Tɛɛr ni ɣöö nɛy diaal ɛ kɛ nyuur. Nyiekun a kɛ ja̱a̱ŋ, ja̱a̱ŋ a kɛ nyiekiɛn. Nyiekun a kɛ ja̱a̱ŋ, yɛn a kɛɛl kɛ nyie ja̱a̱ni. Te na nhök. Go̱r yɛn a bardan kän rɔ̱dan. Uganda yɛn cam dhɔr. Kä bɛ yɛn näk a gɔaa. Uganda bɛ yɛn näk a gɔaa. Kɛ mi cia bi diɛl run yɛn South Sudanese. Mi cia bi diɛl run Uganda bɛ diɛl kɛ jɛ. Mi wä thuɔk kɛ näkdan bɛ rɔ yɛ bi moc kɛ gua̱dɛ. Bɛ nyieny kɛ ja̱ŋ, a bɛ nyieny kɛ ja̱ŋ, a bɛ ja̱ŋ bɛ joc. Kä ci ja̱ŋ ko̱r bi luäŋ. Ca ko̱r bi luäŋ a ja̱ŋ. Kɛ bɛ kɛ joc cä yɛ ɣɔr. Ma ka yɛ ɣɔr. Ma dee juɔc yɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Kɛ yɛ yɛ ɣɔr ɔ thɔk thokdan ɛ duundan. Lazim bɛ tekɛ half mi di̱i̱t mi bɛ naŋ bɛ cam rɛy wec bi caapkɛ bɛ kulɛ wä tekɛ lua̱ŋ. Kuɛ la wä Junub Uganda mɔ bi gua̱dɛ ben ba lɛ bä dä ɛ wi̱i̱ diaal. Bi gua̱dɛ ben. Yɛn nɛy tin ti la ruac nhɔk yɛn a liɛŋ yɛn thok nuɔ̱ɔ̱rä. Uganda la dämuɔɔrun bɛ ben kɛ gua̱a̱th bi gua̱a̱dɛ ben huduni ti kɔn bɛ kɛ naŋ. Bɛ kɛ naŋ kɛn diaal banɛ lo̱c ni piny. Nuɔ̱ɔ̱r cɛ rɔ joc ma thilɛ däman ma jocɛ. Nuɔ̱ɔ̱r cɛ rɔ joc Mi thilɛ ram mi ca juɔr jɛ kɛ yio̱w ti la yio̱w kɔn kɛ yio̱w kɔn jɔ. Ni South Sudan a tɛrɛ kɛn gibil i̱ diaal. Cɛ bä raar kɛ kɛ ni diaal ti contribute. Nuɔ̱ɔ̱r mi nak kɛ jɛ kɛ tɛyaar. Dhɔran nan banɛ cu yɛ gɔaa a maar ti kɔn bikɛ ben piny kɛ diaal. Sulta mɛ bɛ ben piny ca bi cam a ja̱ŋ rɔ. Cɛ bi cam thilɛ mal. Cu ja guec jɛ ja̱ŋ bɛ cam ɛ ko̱o̱m in camɛ jɛ ɛ jɛn ɛ thi̱n camɛ jɛ no. Cuɔ̱ŋɛ. Mi tɛm mi muɔm kɔn mi däk kɔn in tädi tɛkɛ ma benä ma bi bɛ däknä. Mi di̱t ɛlɔ̱ŋ mi ya bi nɛn mäni cɛytanikiɛn. Bɛ cɛytanikiɛn bɛ kɛ gaŋ kɛn diaal. Thilɛ mi ba luɔ̱ŋ ɛ kɛn. Bikɛ bä nyuuri piny kɛɛl kɛ kɔn, bikɛ bä lim ni kɛɛl kɛ kɔn. Thank you kɛ like. Nuɔɔr cɛ bi thuɔ̱k. Mi ci ja̱ŋ yɛ bi cuuc kɔm mɔ yɛ bi ruac i̱ ruaadɛ thilɛ yɛ. Kuoth Nhial ɛmɔ nuɔɔr cɛ ka̱m bol yɛ ka̱m lua̱ŋ mi di̱i̱t. Ja̱ŋ yɛ ka̱m ni jɛ pɛl kä ɣöö bɛ pɛl. Kɛ pɛl kä ɣöö bɛ dämani bɛ kɛ näk rɛy wec. Kärɛ pɛl kä ɣöö ɛ bɛ na kum. Kärɛ luäŋ ɣöö nɛnɛ jɛn ɛ bɛ na kum, jɛn bɛ na kum kɛ mal. Cɛ luäŋ ni jɛ ɣöö bɛ na kum kɛ lia̱a̱. Kä kumɛ mɔ cɛ bi cam rɔa thilɛ. Cu ja bi lɔcdun guiy ɛ kɛ ɣöö jäl kɛ kaar biɛ pananikiɛn, jäl kɛ kaar biɛni ɛn kua̱r tekɛ nänɛ mi ka mal ɛ ka ni luɔ̱c nuɔ̱ɔ̱r ɛ ka mal lec luɔ̱c lar nuɔ̱ɔ̱ri ɛ mal lec. Cakɔ dueer kɔ ci tɛyari ɛ bo̱k dhɔrun. Yɛn nuɔ̱ɔ̱r tɔ̱ kɔn, yɛn nuɔ̱ɔ̱r tɔ̱ kiɛn cu ja bia participate. Mi tekɛ Upper Nile mi da̱kɛ ɛ bia tok duɔl ɛ kakak. Ŋuɔ̱t mi jiäk ji̱ raar. Mi ti̱i̱ raar bɛ bɛy kɛ ji̱ kä mi ti̱i̱ rɛy bɛ bɛy kɛ ji̱. Kɔ ji̱n ca i̱ bi ŋäth mi ti kä Jubɛ, ca i̱ bi ŋäth cäŋ bi ruac, cäŋ bi kɛ ɣɔr i̱ mi la ɣɔar kɛ kɛn i̱ ciaŋ. A cäŋ bi ti kä Jubɛ kä bi ja̱ŋ ɣɔr. Mi wee ja̱ŋ go̱o̱r ɣɔw wee go̱o̱r kɔ bi nuɔ̱ɔ̱ri bi te mal kɛ kɛ. Ɛn la bi wee sorry. A cäŋ bikɛ wee sorry ciɛ bi rɔɔdɛ woc kɔ tɛyaar ɛmɔ. Ama bi te thi̱n kɛ history kɛ liwdɛ kuay kä kuay. Ɣöö ba nuɔ̱ɔ̱r ba kuɔth kɛ tɛr, ba nuɔ̱ɔ̱r ba kuɔth kɛ jur ɛ gööl. Ba yɛ guic kɛ ɣöö cärɛ ram mi jiääk. Ram mi tɛr ɛ dämuɔɔr. Kɛn diaal kulö. Ja̱ŋ ya mɛr Uganda, Uganda ŋäc ni ɣöö tɛk mi gɔaa mi lärɛ. Ŋuɔ̱t ni ma dhɔɔr ɛ liɛp kä jɛ kɛ kuɛŋ ni diaal. Liɛp kä jɛ kɛ kuɛŋ ni diaal kɛ wi̱i̱ ti ŋuan lɔ̱ŋ cɛ participate thi̱n kɔ bɛ kɛ dä. Ɛn jɛn Uganda. So mi ciɛ moc kɛ yio̱w bɛ dhɔru bɛ dä. Lakin bi thuɔ̱k ni dhɔru ŋäcni ɛ puc jɛn Uganda tuut ɛ South Sudan. Ɛn tut ti kɔn diaal kɛn diaal bɛ kɛ juɔc kɛn diaal tut ja̱a̱n kɛn diaal bɛ kɛ tut kɛn diaal bɛ kɛ juɔc. Muɔ̱c ɛ wä ka ciɛ ŋun nyɛ ruac. Mi wi̱i̱ ja̱ŋ mi wɛ kul wä kä Uganda bɛ rɔ la kämɛ mua̱a̱n. Nhiam Uganda. Kɛ Uganda jɛ tuut. Kuɛ la wä tuut Uganda leŋ kɛ jɛ tuut nuɔ̱ɔ̱rä cɛ yɛ kui̱c ŋa̱c kɛ jɛ yɛn i̱ diaal kulɛ cɛt. Thil ram bä kui̱. Kä nuɔ̱ɔ̱ri yikɛ bi thuɔ̱k. Kuɛ la wä mi ruacä ŋän mi ruacä. Go̱o̱r ni wä yɛn matdɛ. Cu dämuɔɔr gɔny mi ti kä Jubɛ. Dämuɔɔr mi te raar bɛ iluä cäŋ kɛɛl. Bɛ iluä bi gua̱a̱r ben. Mi ti kä Jubɛ bi dämuɔɔr mi te raar bi iluä. Kɔn diaal ta̱nɛ kɛ lua̱a̱k. An mi yɛ ben kä Jubɛ. Ram mi dee nyuur kä ti ji̱dɛ a ram mi nuɔ̱ɔ̱r kiɛ ram mi juɔ̱r. Dee nyuur kä ji̱dɛ ŋä luä mi ci ben gua̱a̱r dee ma ta̱a̱ thi̱nɛ dee bä nyuur. Dee yi thädäkä. A yɛ raan wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n tɛkɛ lua̱ŋdɛ kä bi dämuɔɔr bi ɛ tɛɛ. Lua̱ŋ ja̱a̱n yɛ ben piny. Ni wä ya ti ya̱r mɔ a ya nöŋ wec nuɔ̱ɔ̱rä. Ci lua̱ŋ ja̱a̱n yɛ ben piny a wä mäni Kuoth. A wä mäni Kuoth nhial bä cat. Kɛ kɔn kɔn riɛm tɔ kɛl tɔ lakin ci lua̱ŋ ja̱a̱n cɛ ben piny. Cikɛ dee tekɛ leadership kä tekɛ kɛ yio̱w kä tekɛ kɛ mäc. Kä dee yɛn guic kä Kuoth ɛ bä kɛ liŋ ɛ yäŋ bikɛ pal. Kɔn dhɔr kɛl lutdɛ ya kuɔth ya kuɔth ya kuɔth. Ji̱ raan mi dhɔr mi yɛ da̱k bi ruac. Ram mi kɛ dhɔr a da̱k cɛ dee mi ruac. Buɔc cɛ dee mɛ ruac. Cam jɛ cɛ dee mɛ ruac. Kɔ ji̱n buɔc kɛnɛ cam jɛ. Jäl kɛ kɛɛl mi duali. Ca yɛ lo̱k ɛlɔ̱ŋ yɛ nuɔ̱ɔ̱rä. An kä ŋa̱ cä bi wä ɛlɔ̱ŋ. Luɔtdɛ ci jiääk. Kä min jiääk kɛ luɔtdɛ mi ruacä ŋän panan biaŋ jiääk anytime. Bä ben kä Africa, okay? An tëkdä mɛ cä yɛ kɔk kä raan. Dee lia̱a̱dä dee pa̱a̱r kɛ nɛy tɔ li̱w tɔ. Dee ŋä näk ni näk ŋä bä. Cäŋ ka ŋä näk raan, cäŋ ka ŋä näk nuɔ̱ɔ̱r, cäŋ ka ŋä näk ja̱ŋ. Kuɛ la ɣöö ŋän bä yɛ la duɔ̱ɔ̱r yɛn wuni nuɔ̱ɔ̱rä. Kä bä yɛ la duɔ̱ɔ̱r yɛn wuni ja̱a̱ni tin guɛy. Wuni ja̱a̱ni kamɛ kɛ duer ɛn ɣöö tekɛ kɛ kuäär, tekɛ kɛ duŋ yio̱o̱ni, tekɛ kuäär yio̱o̱ni, tekɛ kɛ kuäär jiɛcni. Min yot talimat piny i̱ jiɛcni jayɛ a go̱o̱r kɛ mäc kä bia gua̱a̱mɛ a bia yuɛr mac. Ja̱ŋ kɛ kɛn nɛy tin dee mal no̱ŋ ɛ kɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. A thilɛ raan, thilɛ nuɔ̱ɔ̱r mi dee mal go̱r. Ca mal dee go̱r ɛ tɛɛt. Ca mal dee go̱r ɛ cɔal i̱ yaw yawni. Ca mal dee go̱r ɛ do̱r diɛn. Dee mal derɛ no̱ŋ ɛ jɛn. Ko̱ŋ kuak wec diaal tekɛ törädɛ. Kulɛ ŋa̱r yɛn kɛ ri̱ŋ nath. Kuɛ la wä tɛkɛ dɔ̱diɛn. Mä cɛ bi liŋ ɛn tätdi in ja̱ŋ. Tɛkɛ dɔ̱diɛn ma bi muɔmnɛ kä bar ran nyɔk ruac nyak. Ɛn ɣöö gua̱a̱th yio̱o̱ni la thuɔ̱ɔ̱. Bi gua̱a̱th yio̱o̱ni thuɔ̱ɔ̱. Bi Kuoth lɛ liɛɛc bɛ lɛ thuɔ̱ɔ̱k ɛn lua̱ŋdiɛn. Bi Uganda bɛ rɔ riɛr wei. Kä Uganda mɛ ruac nɛmɛ dual i̱ ɛn kɛ nuäär. Cɛ dee ben kɛ piny. A jɛn tɛyaar kɔ ya jiɔ nuäär bɛ dual kɛ tɛyaar. Ɛ tɛyaar nhial ɛmɛ. Ɛ bɛ dual kɛ tɛyaar. Kɛ ca wee dueecni kɛ dual, dueecni kɛ dual kɛ jɛn tɛyaar ɛmɛ. Wee dual dual ba rɔ̱diɛn kith. Kac inɔ cuɛ raan bi rɔɔdɛ cäŋ ti kä Jubɛ kac inɔ. Kä ri̱n nɔ. Thank you Gatde Tɔn, thank you baba. An jiɛk lɔcdä kɛ tɛyaar mi bok, mi bok. Cɛ lɔcdä cɛ gɔŋ baba. Dhɔran ma yɛ cop, ma yɛ cop ci na dee te rɛy yakä man tädɛ. Dee la̱t na gɔaa mɛt kɛ na. Ja̱ŋ thilɛ mal mi la̱t kɛ na, thilɛ wä mal kä kɛ ɛ kac lɔr mi ya yɛ jiö tɔ̱ kɛ mal thilɛ mal. Mi te tɛ̈r tɛ nhial gua̱a̱mi cu ja car yɔ tɛk mal. Thilɛ wä mal. Kuɛ la wä mi li̱w yɛn yɛn wuni män ɛn kɔn kɛ kɔn ŋa̱a̱ni. Thilɛ mi dee gɔaa, ŋu mi dee gɔaa. Ku wä kiɛr di, ɣän dee kiɛr di, ɣän dee kiɛr di. Ɣän dee kiɛr di. Mi nɛɛkä kɛnɛ rɛy yiëri. Nɛɛkä kɛnɛ cam kɛ thɔlä. Nɛɛkä kɛnɛ li̱w rɛy pi̱i̱ni. Tɔ̱ɔ̱ckɛ rɛy pi̱i̱ni. Rɛy muɔ̱ɔ̱n. Anyway, ŋän kä ŋä ci lɔcdä rɛɛt. Jɛn Kuoth Nhial kan piny ca kɔmɛ lɛŋ buɔ̱m ti diaal kɔmɛ tɛ kɔala kan pa duerɛ. Kuoth Nhial piny ciɛ cak, thilɛ ram mi ci cak wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Gua̱di̱n kä ci nhial cak, thilɛ ram mi ci nhial cak. Gua̱di̱n mäni pi̱w, mäni juac tin cam kɔ. Gua̱di̱n mäni yiey tin kulɛ tek kä kɔ. Gua̱di̱n mäni jiɔam yiëë kɔ kɔ mi Gua̱di̱n cak ji̱n. Gua̱a̱r wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ŋa̱c kɔ jɛ puc ɛn ɣöö ci do̱r ɔ ka̱m ciëëndɛ. Ci do̱r ɔ ka̱m kuakɛ. Kuoth Nhial kɛn piny kä ci lɔcdä rɛɛt kä ɣöö min dee thiek kä ji̱ ɛn ɣöö bi ko̱o̱r biɛ tɛɛr ji̱n. Bi ko̱o̱r cikɔ dhal ɔ biɛ jiɛ tɛɛr. Tɛɛr ko̱o̱r. Tɛɛr ko̱o̱r tayara. Tɛɛr ko̱o̱r Gua̱di̱n bi mun ɛmɔ biɛ dääk kä kɔ. Thil mi dee mɛ la̱t ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö ji̱n Kuoth dapä, ɛ ji̱n Kuoth in ci män cak kɛ ɣöö mi kakä dap ɛ wuni cardiɛn dee näk. Kɛ ɣöö cikɔ cak, ci tuut ciɛ cak ciɛ ka̱m lua̱ŋdɛ. Ci ŋuɔ̱t ciɛ cak ciɛ ka̱m lua̱ŋdɛ. Cikɔ ka̱m lua̱ŋda kɛ ɣöö bakɔ dap kä bakɔ te kɛɛl kɛ kɛ bakɛ guɔ̱ɔ̱r bakɛ lätdä kä. Kuoth Nhial te ni kɛɛl kɛ do̱r ca la South Sudan ci gua̱n jiäkni cɛ duɔ̱c ɛlɔ̱ŋ. Cɛ duɔ̱c kɛ duɔ̱c mi di̱t kä ŋuɔ̱t mi tɛth thi̱n mäni ta̱a̱dɛ. Li̱w na rɛy juaacni, li̱w na rɛy duɔ̱tni, Li̱w na kä Jubɛ. Li̱w jiɛc ni ciaŋ kä Jubɛ. Li̱w jiɛc ni ciaŋ rɛy juaacni. Li̱w caap. Li̱w nuɔ̱ɔ̱ri. Li̱w tɛ̈t. Li̱w kɛn jur diaal. Cuc kɛ gua̱di̱n kä thiec kɛ ni ji̱ gua̱di̱n. Kɛ ɣöö Kuoth Nhial mi dee thiec kä ji̱ ɛn ɣöö kua̱r ti ti̱ni ri̱t lɔcdiɛn ca kɛ mɛr ɛ jur ɛn ɣöö kɔak mäc. Kä na̱r rɔ̱dun ɛ rɔ̱dun ba dhɔr yo̱o̱ kuany. Gua̱di̱n wec ba kuany ni te rɔ̱diɛn. A cäŋ ni ɛn ko̱ri wä duni ca bi luäŋ ɛ kɛn gua̱di̱n. Gua̱di̱n ɛn te di ta̱a̱th kɛ ni rɔ̱diɛn kuth baaŋ. Mɛt kɛ ni kɛ kɛ ɣöö ci luaŋdiɛn cɛ thuɔ̱k. Kɛ ɣöö mi kuay lɛ jiö nä ciëëdu cië ɣöö ti kɛ luaŋ. Kɛ ɣöö ŋa̱a̱t tin ca dap. A man ni kɔ kɛ man dɔɔŋ ni kɔ ca kɛ bi luäŋ kɛ cut. Kä ca kɛ bi luäŋ kɛ ɣöö ba kɛ luɔ̱c jɔw ɛ nyɔk kä ca kɛ bi luäŋ kɛ dap. Kɛ ɣöö nɛn dap in ta̱a̱ di cɛ kɛ ŋɔ̱ɔ̱ŋ ci nɛy dap go̱o̱r. A cäŋ ɛ nɛy nyier ca dap go̱o̱r ɛ kɛn kɛ ɣöö biɛ guic cär mɛ wur mɛ nyuän. Gua̱a̱r a Kuoth Nhial kɛn piny ci gua̱n jiäkni yɛ pieth ɛlɔ̱ŋ kä South Sudan. Cɛ na muc kɛ kac mi di̱i̱t kɛ nyier mi di̱i̱t kɛ tiɛɛl mi di̱i̱t kɛ leer mi di̱i̱t kɛ cam ji̱ mi di̱i̱t kɛ lia̱a̱ mi di̱i̱t kɛ nööŋ na mi di̱i̱t kɛ kual mi di̱i̱t. Te diaal cikɛ tekɛ thi̱n wanɔ gua̱n jiäkni lätdɛ kɔ. Cakɔ rɔ̱dɛ nhɔk cäŋ ni ɛn kuän ɛmɛ bi raan jiäk tɔ̱w kɛ rɔɔdɛ cäŋ ni la̱t ci raan ɛ go̱o̱r bɛ dämanɛ bɛ moc kɛ la̱t. Gua̱di̱n rɛyni South Sudan. Yio̱w ti te kɛɛl kɛ kä ti la jakä kä kɛ tɔ a kɛ lɛl ɛ ka̱p käm ni kɛ cuɔ̱ŋ. Yio̱w ti la jɛy rɛy röl te gööl. Jɛy kɛ rɛy röl te gööl ko ba kɛ kɔw ni mäc ci nɛ cuuc. Gua̱di̱n ci gaat nɛn cuuc ko la waŋ kɛ kɛ mac Uganda. Liɛmɛ ji̱ baba gua̱di̱n cɛ i̱ thiec thiaŋ ka niɛn kɛ kɛ ni̱n ti diaal i̱ buɔ̱m thiec ni ji̱n ciaŋ. Liɛmɛ ji̱ gua̱di̱n kɛ ɣöö lua̱ŋ ɛmɔ, lua̱ŋ ɛmɔ tekɛ yi̱ rɔɔd käm ni jɛ piny, käm ni jɛ piny kɛ ɣöö yiëë ɛmɔ yiëë diaal ti naŋɛ. Gua̱di̱n cɛ kɛ bi luäŋ kɛ cut kä cɛ kɛ bi luäŋ kɛ kuën. Kä cɛ kɛ bi luäŋ kɛ ɣöö ba kɛ daap ɛ kɛn nyɔk ca riɛn nyɔk luäŋ kɛ daap. Kɛ ɣöö wä ki̱t ɛmɛ ɛ wä ki̱t cucä Junub ca duɔ̱c ɛlɔ̱ŋ ɛ gua̱n jiäkni mi ci pieth ɛ la ram mi jäl kɛ ciökɛ. Tɛkɛ gaat ti cuc kä Jubɛ ti cam kɛ ni juaay kuëny kɛ ni wathakani. Gua̱di̱n ti ci gua̱nikiɛn cikɛ li̱w kä manikiɛn thil kɛ la̱t. Kuoth Nhial gua̱di̱n a lɔcdu kɔc kɛ kɔ. A lɔcdu kɔc kɛ kɔ gua̱di̱n cakɔ cuc. Li̱w nɛy kɛ ruac kä midia gak nɛy kɛ ruac ruac nɛy ni ciaŋ ni nɛy kɛ ruac kä bu nɛy kɛ ruac kä bu nɛy pal. Gua̱a̱r a Kuoth Nhial kɛn piny kä ɣöö bi ram ɔ ŋar kɛ ri̱ŋ nath ɔ kɛ ri̱ŋ jiecni kɛ ri̱ŋ caamni. Kä ɣöö bi lua̱ŋdɛ bi ɛ ka̱m piny gua̱di̱n kɛ ɣöö jɛn cɛ puɔ̱nydɛ puɔ̱nydɛ cɛ bɛy. Cɛ bɛy. Gua̱di̱n cɛ bɛy kuɔ̱r in yor garaarɛ piny kä ɣöö bi jiec wä ko̱r kä bɛ na wä na kä kɛn South Sudan kɛn diaal gua̱di̱n. Thil mi dee mɛ woc rɛy paladä mi dee wee cikɛ South Sudan kɛn diaal. Jiec kä Jubɛ mɔ jiec mɛ wee wä jiek wee wä jiek jiec Nuɔ̱ɔ̱r mɔ kɛn diaal kɛ gaat kä gua̱di̱n ɛ jɛn riɛm ɔ kɛɛl ɛ thil riɛm mi naŋ rɔ mi tekɛ da̱a̱. Gua̱di̱n ca ja̱ŋ mɛr a juɔ̱r ɛn ɣöö näk dämuɔɔr ni Nuɔ̱ɔ̱r. Ci lɔcdɛ jiɛth naŋ ni te ya̱a̱r ni ciaŋ budɛ kɛ bo̱k. A ci lɔcdɛ jiɛth cɛ iŋäc ɣöö nɛmɛ bɛ yɛ lɔ̱ŋ. Cɛ jiäk lɔ̱ŋ bɛ yɛ cɛ iŋäc. Kä mɛ ca gaat kɛ lɛ bo̱k dee lɔcdɛ jiääk. Kuoth gua̱di̱n guiy jɛ. Gua̱di̱n tɛɛr ko̱ra. Tɛɛr ko̱r Junub. Tɛɛr ko̱r Junub gua̱di̱n ci lɛ ŋɔ̱a̱n ko̱r jɛ la. Mɛ la näk kɛ kɔn diaal kä la cuɔ̱c kɛ kɔn diaal la wiee kɛ kɔn diaal. Ɛn te di wi̱ŋni kui̱ kɛl. Wi̱ni kui̱ kɛl. Kɛ mɛ nak kɛ kɛ te ya̱a̱r mɛ kɛ mɛ jɔɔy kɛ history. Kä thil kɛ jɛ kä 10 state. Anɛn jɛ Nuɔ̱ɔ̱rä rɔadɛ mi kualɛ bä. Kuoth Nhial gua̱di̱n tɛɛr ko̱ra. Tɛɛr ko̱ra gua̱di̱n cɛ kɔ dhal. Ci ko̱ra mɛ cɛ kɔ dhal gua̱di̱n kɛ tɛɛr kɛ jɛ kɛ yiɛt diaal. Kä tɛɛr kɛ jɛ kɛ pɛl diaal. Gua̱di̱n tɛɛr ko̱ra Kuoth Nhial. Gua̱di̱n ci dap dee la ni kɛ tha̱a̱rä. Gua̱di̱n man dɔɔni kɔ ca kɛ dap. Kä ca te ŋuan ca kɛ lät. Cikɛ lät ni gua̱a̱k amän. Amän tekɛ puɔ̱th gua̱di̱n. Amän diaal kɛ tekɛ puɔ̱th tin ci dap tin ca wuni ti tut ti buɔ̱m buɔ̱m. Ca kɛ dap kɛn kä kɛ tɔn nya̱a̱ kɛn ni ciaŋ li̱w kɛn ni ciaŋ. Gua̱di̱n ci lɔcdä jiath ɛŋän man dap bä mi la jiɛth lɔcdä ɛlɔ̱ŋ mi la ɣöörä la jiäk lɔcdä ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö dee riɛm derɛ pɛn. Gua̱di̱n kɔn yiëë ran. Ci nɛ jɛ bi luäŋ kɛ no̱ŋ jɔw. Kä dap bɛy kä kɔkɔn män la jiök jɛ cäŋ nɛ wur cɛ yɛn jiön dap bɛy. Gua̱di̱n ba ciek ba tem ni kä diɔ̱ɔ̱k kä bi tha̱a̱ŋkiɛn li̱w kɛ rɛy amaliya kä bi tha̱a̱ŋkiɛn ba rukkiɛn lɛ wä kual. Kä amaliya mi näk raan mi ca imɔ ikä amaliya la li̱w ni wä bi li̱w. Kɛ dɔ̱ŋ kal kɔc naŋ gɔaa. Gua̱di̱n kä ca ŋäcɛ cɔw kɔ, ca ŋäcɛ dämaari kɔ, ca ŋäcɛ näri kɔ, ca ŋäcɛ gua̱leni kɔ, ca ŋäcɛ ja̱ŋ. Cɛ ŋäc ci ja̱ŋ a ŋäc. Gua̱di̱n rɛyni kɔ. Gua̱di̱n liɛm jɛ gua̱di̱n kɔ bi tetdu bi kueŋ kä Junub. Moc kɛ kɛ tha̱a̱ny, moc kɛ kɛ tha̱a̱ny, moc kɛ kɛ tha̱a̱ny, moc kua̱r Junub tha̱a̱ny. Kɛ ɣöö ca ŋäcɛ kɛn Ɛn ɣöö ji̱n bä mɔ ɛmɛ ci puɔth ji̱n ciɛ puɔth kä ciɛ moc kɛ kuak diaal kɛ ɣöö ɛ yɛ raan dee tekɛ duundɛ thilɛ ram mɔ can. Kä thilɛ ram mɔ dee wi̱cdɛ ka̱m piny kɛ ɣöö bi la can raadɔdiɛn. Ci nɛy la kuany rɛy wi̱i̱ni ti gööl kä ci nɛy la kuany rɛy wecda. Kɛ ɣöö mi ti cäŋ mi ti wi̱i̱du kä nakä ji̱ kɛ mac ni ciɛŋ gua̱n ma̱a̱ la bi la kuany bi la ram mi yɔ̱ŋ mi ci wi̱cdɛ riɛɛr kɛ ko̱r. Gua̱di̱n rɛy ni dhɔra. Rɛy ni dhɔra tɛɛr ko̱r gua̱di̱n. Tɛɛr ko̱r gua̱di̱n Uganda mɔ. Käpni te yaar mɔ käpni Yecu. Gua̱di̱n ɛŋä ram kɛl mi cä ɣöör ɛlɔ̱ŋ gua̱a̱r ci lɔcdä cɛ rɛɛt. Liɛm bi ji̱ baba. Mëë ci lar mëë ci promise. Kä ɣöö dee nɛ jɛ lät kä ji̱ kiɛ dee lät kä ji̱ cɛ ben ala gua̱a̱dɛ ta̱a̱dɛ gua̱di̱n. Liɛm ji̱ kɛ te ya̱r mɛ gua̱di̱n. A cäŋ bath ni jɛn a cäŋ yɔ̱ŋ ni gua̱ndɛ mɛ jɛn wee bo̱k a cäŋ bi dee kɛ diaal dee kɛ pɛn rɛy pi̱i̱ni. A kɛ pɛn. A kɛ pɛn rɛy pi̱i̱ni. A thilɛ ram mi jiay ɛ gua̱di̱n liɛm ni jɛ gua̱di̱n läni la̱tdu kɛ tɛ̈ɛ̈m cä dee luɔ̱ŋ kɛ läni. Lakin biɛ la̱t ɛ jɛn ŋa̱c jɛ biɛ la̱t ɛ jɛn. A te ya̱r ɛmɔ a jɛ lɔ̱ŋ rɔɔdɛ kiɛ yio̱w ɛ kɛ thuk ɛ kɛ thuɔ̱k kɛ Uganda bi Uganda bi macdɛ bɛ kap cuɔ̱ŋ. Kɛ bi dun yio̱w ci Uganda bi bo̱k. Uganda bɛ bo̱k kɛ yio̱w. Uganda bɛ bo̱k kɛ yio̱w ba kuɔk yio̱w kɛ bi näk kɛ pen go̱o̱rɛ. An cä bi wa lɔ̱ŋ gua̱diɛn ŋa̱c yɛ puc jɛ ko̱ru jɛn a tɛɛr ni gua̱diɛn. Ko̱ru biɛ tɛɛr bi ko̱ru a kɔn gaat tɔ kɛl ɔ 64 tribe kɛ kɛ nɛy tɔ kɛl tɔ. Thil kɛ dääk a thil kɛ dääk Jehova thil kɛ dääk Kuoth ɣɔaa thil kɛ dääk Kuoth cak gua̱diɛn yiey ti ti̱n no̱ŋ kɛ kɛ ji̱. Gua̱a̱r a ci ni yɔ̱ŋ. Thiec kɛ ji̱n ciaŋ kɛ bi tayar mi biɛ ka̱p piny. Kɛ bi ko̱r biɛ tɛr ji̱n bi ko̱r a biɛ tɛr ji̱n gua̱di̱n bi mun ɛmɔ mun ɛmɔ cakɔ tɛr biɛ tɛr ji̱n gua̱di̱n liɛm ni ji̱ gua̱di̱n. Kɛ kap kɛ gaat rɛy kuri naŋ kɛ kɛ kɔk kɛ kɛ kä naŋ kɛ kɛ li̱w kɛ kɛ Katum bä li̱w kɛ gua̱thni diaal li̱w kɛ rɛy yiëër ma go̱o̱r kɛ bikɛ ben kä Europe. Cuc kɛ tha̱a̱ŋkiɛn kä Libya tha̱a̱ŋkiɛn kä Tunis tha̱a̱ŋkiɛn kɛn gua̱thni diaal. Gaat kɛ diaal kɛ riaw. Ci gaat nɛn riaw dämaari kɔ cikɛ riaw kɛn riaw nä kɛ ca̱r riaw kɛ ci nɛy tew. Gua̱di̱n Junub mɔ rɛyni ɛ kä kɔ a dhɔra ci nɛy dee mɛ lo̱k ciɛ dhɔra. Lakin mi kua caap lɛ thu bi nɛy wä nikä mi tɛm mi cikɔ tiam bakɔ ji̱ ben kä ji̱ ji̱n Kuoth wa ji̱n Kuoth cak kä bi yi̱ rɔɔdɛ mɛ bi luaŋdɛ bi ɛ ka̱m piny. A bee ni kuäär ni dɔ̱diɛn a bee ni kuäär dɔ̱diɛn a bee ni kuäär mi nhɔk na kuäär mi nhɔk nɛy diaal mi bi nɛy diaal mat a ci nɛy diaal bi jakɔ bi tekɛ tɛ̈ri. A ci na bi kɔk kɛ yio̱w a ci na bi kɔk kɛ yio̱w a ci na bi kɔk kɛ yio̱w Kuoth jam. Gua̱di̱n teni kɛɛl kɔk kɛ cakɔ thuɔl liaal lɔ. Ci nɛy thuɔl liaal kän täädɛ li̱w na li̱w na rɛy thiec jiɛni. Kɛ ɣöö mi yi wä wec gölä bi wä ji̱ tekɛ rul tɔ̱kiɛn bi kul wee ka̱c kɛ ka̱c inan ka̱c kɛ ji̱ dhɔru bi tekɛ rik ti göl ti bi. An cä bi wä lɔ.